Hemphu kehai J I Kathar pen kachenglok dak tiripi longkem rapet songjapo songjapi anparta pini dak kachesong along chetongdun korte ingjir do-an aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Si neli lam than padingdelo, ethena chethanpo. Solar project kapangniji along, alongle kenangji ke 18,000 bighas pusi pulo. Chiri suri krenerkep alongle adang thepisi longle pekdetpo. Labangso alam kamatha ta ilitum ke sungkrunglo, adang thepilo pusi mathalo, seta non abang ke la-an sose alongle adang kethe kenangklang thulilo, labang ke compressed biogas, CBG kapangniji putangte non Ambani gari ye ateng putangte 8 lakh tons, 8 lakh tons ajakong la-an a-gas kapaplangji aphansi non latum non dak so CBG pangniji. Si 8 lakh tons a-CBG kapangniji aphan ke longle kalo kenangji abang ke chiri lakh isi ra suri phokep la-an achiri alongle abang akenang dokokji. Pulotangte non dak la PGR VGR alongle pu. Dak chiri suri kre-isi do pulo. Lapuson alongle adang thepi lason aplang kethe. Dak Kopili adolong pen kecheng ha ahoi toklok. Lapuan alongle adang kethe lason lake eplang thepi lang. Lason aplang loksi plang kre-kethom pangrum nanglang. La-ansi 1.5 lakh bighas li, lason aplang loksi plang kre-kethom nangji. Te la-an alongle atum pekdet pulotangte ilitum kachepahemphu longji alongle konsi do-i lang labang si mathasi nang ilitum. Lata ningkan isi hini aphan kali. Ove isi hini aphan kali. Ephong pitanglo de pitanglo. Non laso alangpi, laso hydro project, la mantulo kephi ke. Tripre pini pen ave phiji ahormu kali. Laso cement factory mantulo phi ke. Pini pen ave phi kali. Lasi ephong le kepilo te kejutlo, lake kaisi aphanlo lake. Lasi voreng avarsai kepiji pu amen pen lasi lin nangji pu. Avoreng avarsai kelongji ko-an ma, alongle kanahok ko-an ma labang lin nangji. Longji pu amat pidet labang kalidet, kalidet nangji, lin nangji. Alin chingbar ma chingbarde ma. Oh, ili kanahokdun nang abang ke, apharo hape kelongji abang ke, siake putangte lake chingbarde lake. Lasi don atum rap atum neli ke kaningje pe-ong-elo. Lapuan alongle adang thepi kepek abang ke lake pini Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan thanthe kathek nangji jo. Itum kelongji alin si ke-ong lang pu. Ta lake than un-elo he. Athema corporate pulo company pu atum ke kachingkime atum kali don marli atum. Neli chihek pen thanpo, company pu atum ke la theso ipum dolo, laso theso ipum along ke alang sor phak, athe along ke alang ke asap ta avelo sor phak hangjanglo pu ansi kachiping latum ke. Pulo pulo tangte non dak company nangpangnilo pulo tangte ko-an ma ale kachepalong thek sikai isi adulian ta pon haipo. Tekang kilo hala ansi bang chisigi. Laphan si corporate pu mati. Mane aphan rap dam nangpo, pale corporate pu kali. Ko-an ma ale kachepalong thek. Ko-an ma kapangrum thek. Bang kachingbai sai se. Tata aphan itum athak dam nangji. Birla aphan itum athak dam nangji. Pirthe along company ko-an ma kedo-an lapen latum pen athak dam long nangji pusi bang kachingbai. Oh, halatum rat aphan la-an raplo pon itum la-an si rap nangpo pale chingbai li abang ke. Lasi don atum rap atum company aphan dak kapevang pu abang ke lake ilitum methang akeng arkong along ta kachithu pu labang ke. Chipi jutkok pu lake. Si, laso alam than si, lam tipi jutkok lo kardom.